bagaan tumame tumamus fatii ayachaan tumame humaa rakkoon qabu tammoo liinaa janiin tun tiyyaan liinaa janiin tun garteemi intala biyyattii yaate jechuufi tumsa na dhufte ni arkuttiin jira mana liinaa jaansan ammoo akka birinkillee qaraattis adda cabsa hin wallaalle namni mana fi nama dhufe kabajaa qaba jechuufin kabaju jira laakiin nadhoon magaalaa tanaa kabajaan qabdu. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هردفتوتا في خبجمتوتا دنيا توب جرة سنين جتشا نجي كبدان نجي أنكبه يا دخي سمالي نجي أنكبه الحمد لله نمجرتني نما انجرا فيت انجرا دنيا توب الرمالي نفتي تشون كيسان لولمو مقالة سنة خيستيكا دلان ديقا كمانا قريستي سبب إلي توب نتي مجيو ما mana khiyya dhuftee jaarsa namaa jaalattee jaarsa namaa manaa baaftee mana khiyyaa firraa ari'attu duraan na bira dhuftee mana khiyyaa firraa ari'atti si bakka jirtu beekaa askarni jani dhengadda dhalaan mana khiyya dhuftee na tumte agartanii jirtanii viidiyoo sanillee isinii gadhiiseetiin jira arrallee akkasumatti mijiyoon san warra biyyasiiti ijoollee biyyasiiti liinaatuuf jamti yuutubaraa dhengadda mana khiyya dhuftee si bakka jirtu beekaa askarni naan jette obboleetii yefirraa ari'eetiin jira bakka jirtu hin beeku na dhiiseennan dhugaana sawdiddee ammallee akkasumatti kuna guyyaa irraan taanallee naa deebitee na gaafachuu jirti jechuudha. Intalti liinaa jedhaniin tun ajaa'iba fiddee namni yoo nama biyyaatii lole akkasii kana maashaallah takka arkeen beeku laakiin silaa waa'ee biraarra deeggartee hedduu bareeda ture jaartii abbaa ilmaan 5 manaa baase jaartii jaarsa namaa jaalattu isii jechuun maal oltee gumee qamana khiyya deebitee as dhuftee intala iskanni duniyaa iskanni naan jechu jirti obbolii mana khiyyan jirtu na dhiisi deemtee jirti ililliin firraa ari'eetiin jira arkullee ganaa arkaasiillee hin danda'u arkullee isii dubbisuun fadhuanii ililliin firraa ari'eetiin jira na dhiisi jechuun intala na riinee sii dho'isi jennee iskanni naan jetti ani hin dho'isine intala biyyasii yoo feete jaalasii yoo qabaatte deemtee bikka biraatti jaalasii mattalu mushinarra mattalu dhuftee tamaam tadheengitte na dhufteetu anaa tumtee uleen kutte san baate naawtumte tun deebitee keessaafuu intalti liinaa janiin tun mana keetii sirraan ba'u harkaa dhufaa dhiiga saree taanaan jetti ani sababa ililliittiin dhiiga saree taa muumaa ol wanni kazzamaata kan jirtu ani hin jaalanne kajaalatti kabiraati kabanaa baase kabiraati kabajaan irraa fuudhan nama mana fi nama dhufe namni mana fi nama dhufe kabajaa qaba sanii jechaan kabaju jira an sodaa isaaniillee hin qabu walaa sodaa nadhoo dhengadda mana na dhuftee nam sadi taatee na tumtee saniifillee hin qabu tamaam akka nam takkaatti firraa hin dhorkanis bas tunis deebitee tasaanii sallaallattee isaaniifuu duniyaa ni cabtee isaanuu mana dhaqanii tumanii anis tumuun qabaa jetteeti dhuftee na tumuudhaaf mana dhufte isiin nama biyyasiiti intala biyyasiiti saniif tumuu bira anis nama biyyaa taate dhibbaan qaba bikka san bu'ee dhufee naa tumsu laakiin dhimmi kun nan laallatu dhimma kana nan laallatu dhufanii beekaa na gaafachuudhaaf kadhata godhan dhimma isaan silaa nama laallatu dhiisaniiti dhufanii ana dubbatan duniyaa isa keessee ani dhiiran taanee baraniin tun dhalaadha intalan jaarsa namaan jaalatin jeetiin firraa baase malee ani waan biraatiifillee manaan baafne akka nama takkaatti micoon geeleetii jallee duraa wajji jiraachuu dirree waan akkanarraa taa'ee ejjee isiin hin taa'u ani jaarsa keetti irraa booda irraa naqamnaan hin dhiisuu naan jennaan haygaati baala geedha akkana taanaan jaarsuma namaa malee hin dhabdee jeeni mana kiyyarraa baase. Hayduun esii bikka keessa beekaatiin tara san fidi qabanii isaan tumuuf yaad nadhoo lameen dhufte immoo tumuuf deemtisi bikka isii dabannaan anana tuman humaa rakkoon qabu bagaan tumame tumamus fatii ayachaan tumame humaa rakkoon qabu tammoo liinaa janiin tun tiyyaan liinaa janiin tun garteemi intala biyyattii yaate jechuufi tumsa na dhufte ni arkuttiin jira mana kiyya na dhufte namni mana fi dhufe laakiin kabaja qaba sanumaa jechaan kabajee intala askanne intalin beeku na dhiisi jeetiin akka nama kadhatu tokkotti karadhee na dhaga'u diddee dadhabee waan afaan na bubbuttee na tumuu feetiinsaa ittuma qoflee caljee mana keessa dhiisee bee jechuudha. Takkanaati daawwattoota kiyya ani tanarratti waan isiniin jiruun qabu ani warleen ilillii si awwaalee jettan ilillii na biran jirtu manni duniyaa kana ilillii firraa ari'eetiin jira na biran jirtu warreen tumsa ililliidhaaf jettanii duniyaatti dhufu jirtan duniyaan ilillii hin deemanneen ammaan awwaalle ammaan jaalanne kajaalate immoo baari anaa miti ani dhala akkasiiti awwaaleetis waan hin godhuun qabuan
an firaayin aree malee awwaalee mana keessa naa deessee waaniin godhuun qabu ililliin mana hin jirtu yoo barbaadde tafeetan anumaa achiin barbaadde dakunoo makiinaa keessa waliin galti jaanii baaree hojiini makiinaa san keessa ofeetan dhaqaa hojiin barbaaddadha. Takka daawwattoota kiyya liinaa jaansan ammoo akka birinkillee qaraatti sadda cabsu hin wallaalle namni mana fi nama dhufe kabajaa qaba jechuufin kabaju jira laakiin nadhoon magaalaa tanaa kabajaan qabdu warreen ammoo duniyaa naannoo kabajuu feetan ka mana kiyya dhufu mana keessan dhufa mana kiyya koottaa naamusaa lafaan keessa walitti qabadhaa garagalaa ilillii bar duniyaan fuutee jaarsa godhachuu hin deemtu jaartii godhachuu hin deemtu an dhalaa akka tiyyaati maaliin jaanii dhufa mana kiyyatti dhufanii barbaaddatan ani dhalaadha ilillii numa jaan manaamni hundinuu tiyyaa liinaa jaan ammoo liinaa jaaniin san mana kiyya kana lamada dhufte taanaan dhiinisii dhiiga sareeti ani dhalaan mana kiyya dhuftee natumu anilleen barxiqishollee taatu onneenumaan qaba laakiin sodaa odoon ta'in onneenumaan qaba ni kabajan namni mana namaan nama dhufe kabaja qaba jechuufin kabajaa laakiin isaan kabajaadha sodaan isaan dhalaaleen gadda dhufte sanis magaalaa tana keessa waliin jirra niin taaf harumatti yaadda baatu intaltummaan sanbichaan bikkarraa mul'atte haa mul'attu isii mul'isiniu san isii haa dhabamsiisuu sababa isitti nadhoon dhuftee asitti intala keessaafuu jaarsa namaa jaalatteef dubbii godhanii harakaatu godhanii asiin nagaafachuu jiran dhalaan taanis si awwaalee siitu mana keetitti awwaalee akka fatiyaa irratti jaalattu godhanii gootee jaaniiti mana kana dhufanii waamee qanaan jaan tamaam ani immoo isii akka mana kiyya teessus hin barbaadu an dhalaa jaarsa namaa jaalattu kabajaalleen qabuuf bootaalleen qabuuf maaliif obboleettii xiyyaa hin taane dhiirti lafa jirtuu guutuudha jeetiin firraa aaree jechuudha baalageen dhalaa baalageen fadhu dhalaa tokkicha sii fudhattee tokkicha sii hojii deemtuun fadha malee dhalaa imaan zawzoo akkasiin fadhu dhalaa imaan zawzoo abbaa ilmaan shanii jala deemtu odoo dhiirti lafa jirtu abbaa ilmaan shanii jala deemtu hin fadhu takkanaati daawwattoota kiyya isin hundinuu warreen fiidiyoo liinaatis arku jirtan dheengaddas dhuftee waan hin taane maratanii manuma kiyya ol seenanii anaa quban qabne mana kiyya ol seentee marattee gadhiiste hay duniyaa si dhoysee dhiiraa jaalachuudhaaf mirgan qabdu haa jaalattu jettee waan meeqaa soyte feetu haa jaalattu feetu haa dhiiftu annan dakhalusan tamaam amma immoo lamada dhuftee bikka keessa iskannii naan jetti bikka keessa iskannii si awwaalee bikka keessa iskannii hay bikka keessa ana awwaale maal kiyyaa hin awwaaladdan firraareen aree maal naataatiin maal jecha awwaaladdan ani si awwaaleetiin akka baarii irratti fatiyaa heerumtuuf si awwaala tiyyaa haadha gaanaasan an firaareetiin jiran ilillii irraa hin dalagaan an baalagee naashidaa numaan fadhoni naashidaa nama kabajaan qabne nama fuula kiyya dura dhaabbatee jaalannaan jaalsa keetti irraa quufan qabu naan jee mana kiyya keessatti awwaalee silaaf biraan ta'a akkamiin yaadaa sanni namni kun sammuun qabu fudhata yaani waan namaa fudhataman taane takka fudhatanii waan meeqanaan jen jechuudha laakiin umaa rakkoon qabu namni ilmi namaa tokko waa hunda obsuun barbaachisaadha namni waa hin dalagaa dura waa'ee obsee beekumsa qabaachuunis barbaachisaadha waan fedhan aanaan janii narraan shakamsu warramninis arraballee narraan shakamsu waan fedhan aan janii laakiin ani duniyaan bishaanirraan xaliila ani intala kabajaa qabdu ani baalageesii miti tamaam sanumaafuu baalageellee saayiba baalageellee ta'uun fadhoon ansoo baalagee dhalaan akkana akkami baalageen tun saayiba kiyya taate jechuufin firra aaree amma warri gaa obboleeyyan ililliiti ni jirra duyda bal'aa qabnaaf isii tuytee dhiini keediigan sareen ta'in ja'anii warreen kaanii jirtanii hedduu warreen qaamaan natti hin dhufin kaaslaa ganaa dhufuu ta'isanis tamaam barbaada kiyya qabaannaan harwa biraatiin naa koottaa ilillii miti noolaan isiniif naasa'u jiru warreen barbaada kiyya qabdan naa koottaa firraayin isin dhoorkan liinaan tajaan sanis firraayin isin dhoorka intal duyda bal'aan sii qabaati na duuba deemtee waan meeqaa asoo jirta janii if kabaji dheengadda fiidiyooti martee gadhiistees arkeetiin jira yoo abbaan if kabajee ambitii nama kabajii jan ilillii numa janii ilillii taatee gidaara manaarratti fannifadhee faaya manaatiif manarra naan teessu ilillii taatee poostaa taatee hadiyyaa namaan kan ilillii numa jan ijaa gurree tamaam ilillii dhugaa san taatee shaantaa keessa jabeeffadhee isaan hin dhoysu ilillii janii maana gaafatanii ilillii numa jaan ani ilillii irraa hin dalagamoo ililliin eegamoo ililliin beekamoo maa ilillii janii na gaafachaa oolanii tana manaama jaabisa galtii wal fakkaatee jaarsa namaa manaa baasu ilillii janii maana gaafatan tana dunquqquu tamaam arra booda dhalaan takkittiin mana kiyya dhuftee ilillii yattee ilillii na gaafatte dhiinisii dhiiga saree taate tiyyaa liinaa janiin san garteemi tabiyyummaa fi liinaa ilillii yattee na gaafatsan liidaa san irraa hin dalaguu ta'a
منورا سيجان فيديو تنادلقي اللي يجي الربود اللي لا اللي دوات هذا قدر فن فدين تا وننجرت جي دوغانا سعودي ديمي في الراين سدور كما بربادة خي كبانان دوبلان سي كبانا كو خبجا فرافونا هيدو كانتي خبجا فر ولالتني جرتني تا كاناتي كنت سيتين جرا داوتو دخيه مي فيديو تنا داودا شير غودا ورين غنا جار سنما جالتو فيس غورسا هاتاتو اتين تمامه اتين الرفمه يو دلان جار سنما هاجالتو ابا الماشني مناباف توريتن خومنتي جلنا خايا ورممو ابا الماني ابا جار سنما كم جالت دلان تو تكناتي داوتو تخيي سنت دمي سيتين جرا ديفمان سننجا هنكان فيديو براغ